Mansa semnin Mysore News and Kipkarang phairang si bai kaima nang sukpui bigiti molsom. Haino hai jotono lamsogo Mysore News channel o ang norokni takhuk bigiti molsom. Hwnkhe chwng tini koklam salainai chini 19 Chorilam constituency ni senior leader borom gwnang Buddha Debbarma bai. Hwnkhe sir lamsogo puilano chini channel o. Belai kheno khulum. Hwnkhe puila ani swngmung hai khe wngnai, 19 Chorilam constituency o Tipra Motha bahai bomo tei? Belai kheno hambai. First of all, I like to thanks chini press media and social media no. Belai kheno hambai norok chwngno norokni jora kesobo chwngno jora rwmani bagwi norokno paiphlai hambai. Ang puilano Tipra Motha bubagrano khulummo. 19 Chorilam wngkha Tipra Mothani sobse first founder hinwi mano. Oron thekeno Tipra Mothani bwslwi sobse kotor khe phuarjakmani. Abo ani netritwno. Ar Tipra Mothani first party office swnamnai angno. Tipra Motha aphuru NGO tongphuruno already party office swnamkha Chorilamo. Boni bagwi Chorilam hwnkhe sob somoino sodor dokhin, chini mono hwnkhe Sipaijala wngkha tabuk. Sipaijala o sobse bisi struggle, mane kotor songram, je kono regional party ba anti national party rok ta chini orono bisi sobse chwng juar nukjago. Tamni hwnmale chini orono mari tongo, chini orono ei general seat o chini borom gwnang Yong Harinath Debbarma tabuk kwthang tongkho TUJS ni amalo. Bo jaga o general seat o aphuru mo ST seat chwngya kho. Aphuru se bo jaga 5000 vote bai lead khainai bo jaga MLA wngo. Tar mane Chorilam ni sob somoino kaham position o tongo. Tabuk sak porjonto chini Chorilam 10 ta bisi, ang bisas khainai je Tiprasa area ni kok sawana, 10 ta bisi area o chwng prai 95% already chini Tipra Motha o chwng good position tongo. Tai chini oro 44 ta polling station ni bisingo tabuk total chini oro voter tongo, ei 38,338 ta voter tongo. Hingke chini polling station tongo 44 ta. Hingke aboni bisingo chini borok ni tongo, ei 19 ta. Tei baki thurupsani tongo duita. Hingke tei kaisa part tongo, ekta polling station part tongo thurupsa tinta. Hingke chini Manipuri tongo duita. Hingke prai chwng ei oiko 25 26 ta chini polling station tongo. Mane sudu je minor rok ta, je minority rok, jemon Tiprasa, Thurupsa, Manipuri. Chwng 25 26 ta chini polling station tongo. Ar bishes khainai Chorilam kendroni ang tabuk sana musungma kha hai se, jara BJP birodhi tongnai, bishes khainai jara BJP ni 5 bosoro je ekta BJP ni je kalpanik je samung nukmani karjokolap, borok to sobse jumla party, pithibini jumla party. Ang asa khaio mo hai party pithibio kwrwina, mane latest mo, mane biggest and latest sobse jumla party mo. To jumla party ni last 5 years o borokni experience wngkha. Mane anti BJP jara against o tongnai, chini moto ST seat jehetu. Nini jara anti BJP jara tongnai, CPM, Congress wngdi, ba jara anti BJP tongnai, borok baidhotamulok Tipra Motha o vote ma rwnai. Tangwi hindi, karon o jaga CPM bai Congress mili phano Tiprasa no vote sara o jaga o, CPM bai Congress alliance phano o jaga o Tiprasa sara, srai srai Tiprasa sara o jaga o CPM Congress sorkar chai manya. Tar mane borok to oro ST seat karon oro jodi Motha basa kha chwng, Tipra Motha basa kha, Tipra Motha no borok baidhotamulok borok vote ma rwnai. Tamoni bagwi borokni phikung basinani bagwi. Tangwi hindi sinimo ST seat. Boni bagwi chwng oro ontoto jisto gortono 10 theke 12 hajar bai chwng o jaga bono ei oron theke run out khai rohornai bono hai sikok. Omo Chorilam ni bepar. Any question tai kono question thaka norok swngwi mano hai se. Hingke Chorilam constituency bo Tipra Motha agukjak buini sai. 10 hajar bai lead khainai mane agukjak ya, mane ekdom ei top 10 ni bisingo kaisa ni. Bono Jishnu sir no out khai mano. Jishnu Korta to bo to politics study khaiya ble. Boni rajniti goto bwswk experience tong, bwswk obhigota tong ani ang saimaya. O swkango boni kaisa bason naimani, ei chini rajyoni je budget 28,000, more than 28,000 crores budget. Bo tamo saka o swkang borko kaisa meeting o 500 koti taka ni ADC budget twi phainani sobo. Hingke Ang tongo ST seat, ang oro tongo one third wngo ang o jaga o. Mane out of 100, 31% tongo. Hingke 31% no bai divide khaidi 28 crores no. Tar mane ani oro near about 9, 10 crores to ani tongna nangnai ble. Hingke 500 koti bai bahaikhe Tiprasa rok jonojati rok bahaikhe mwthangjaknai ba. Ar tai kaisa nwng Jonojati Morcha phano khaidi, nwng ST cell Congress phano khaidi, nwng Gonomukti Porishod phano khaidi. Nini manthai no to nwng sanwi manna ble na, ang Gonomukti Porishod o tongwi bo sanwi mano, nwng ei Jonojati Morcha tongwi bo nwng sandi, tamo abo nwng thwngya naimani, abo sudu nwng mokol nukliya hai da, ha? Abo ki Tipra Motha o tongno twi nwng sana nangnai kok ya ble, nwng aro thangwi nwng sandi ta, aro thangwi borok tangwi sani maya, borok a jaga rang bai. Rangni bagwi borok sani maya, rang mano. Iko tai kaisa kok, chwng immediately kaisa kok khanamani. O androso kannai, androso kannai bono nok paiya hwnwi ai, bihik bai sajak bo nok paiya, tabo BJP phaiphini, BJP thangwi nai, nok paidi paidi tabo sat rwbaikha. Tabo nok paikhe Tipra Motha rok phaiwi nai, tam thik tongsa borok nai. Androso kannai rok ba. Hingke a dino Jisu Korta sao, Tiprasa, Tiprasa, thangsa, thangsa, thangsa to kunu abo kwrwi, thangsa to omo hai khe wngya. Are, thangsa ang, nwng thangsa khe phaidi, nwng Jisu Korta bo phaidi, nwng thangsa wng phaidi, thangsa wngkha khe nwng jodi thangsa wng maliya, kaisa kok tongo, nwng jodi logi ri maya khe chiri khokdi phu, chiri khogwi suru riya khe nwng ukuluk twi support khaidi, ukuluk twi support suru khai maya khe nwng nogo asukdi. Borok no swngo kong sana muchungo jara Jonojati Morcha khainai rokno. Norok swngno logi ri maya khe chiri khokdi, Greater Tipraland support khaio chwng hwnwi aro tongtwtwino. Jodi aro tongtwtwi chiri bo khok maya khe norok support khaidi. Baire twi phano somorthon khaio hwnwi ongkhorwi phaibai phano somorthon khaisidi. Abo sudu maya khe norok nogo asukdi ta kebengdi. Greater Tipraland tang maya wngnai ba? Mo wngkha the constitutional right of India ni, the Constitution of India o swijak tongo 2 bai 3 dara o. Je kunu byakti, je kunu indigenous people, je kunu country ni, je kunu state ni, jodi a jaga o boni desh ni je democracy ni je rule, je gonotontro ni je ain ni onusare bo jodi aro deprive wng tongkha khe bo alada state sani man ble. Abo to songbidhan se sable. Hingke chwng tamo songbidhan ni against o jodi chwng sankha khe chwng agini jail o se habai kamo. Ha? Mo wngkha BJP rwi manya. Tangwi hindi BJP o jaga o Narendra Modi 18 tarik phainai. Most welcome. Chini desh ni khoroksa pradhan mantri. Most welcome. Chwng bono hambai janogo. Tamo khe ang sanan muchungma khe jara Jonojati Morcha, Morcha, Morcha ni chiri khok tongnai rok. Kichu phano kwrwi khale borok thani. Tai kaisa BJP to tabo last stage o soikha. Last stage buji na ble. Last stage o soikha bo ruk thang cancer o naidi. Cancer wngthok je kunu rog wngkha khe last stage o thangkhe tai basiya. Tangwi hindi last stage o thangkhe bono rang khoros wngnai, nangkhe bono ICU o dai tono. ICU o dai tonkha mane no nwng ayang saka o se ma suri sinai. O rogi no hamraya hamraya bo ayang upor wala no upor depend khai. Tabuk BJP already last stage o tongo. Hingkhe Jishnu sir, Jishnu Korta sir samani, bini speech tei khnamani, tabuk to andolon khaimang, khaimang, khaimang thinango chalai rok tamo wngno, abo hai message rwmani, tamo message rwna muchungo bole? Are andolon, andolon bo khai, andolon to BJP khai tongkhok ble, iko Gujarat o chen thangkha. Bo se andolon khai tong ble, Jishnu Korta. Delhi o andolon. Jishnu Korta no o jaga borok vote rwi tongmani, ha? Borok innocent. Bo khoroksa oro ni se voter ya bo. Jishnu Korta is not voter from Charilam constituency. Tamni chwng bono vote rwnai? Are? Charilam ni BJP basa thwng. Tangwi Jishnu Korta chwng vote rwnai hino. Oro ni bus voter ya bo. Tang ani vote no phalai rwnai ba Jishnu Korta no? Ha? Bo sao je bwswk choba khainai hinwi. Choba BJP choba khaimang, khaimang, khaimang. Tabuk se 10 bochor masa drop kho. Nathuram thwimani pore andolon khaimang khaimang tabuk se BJP waisa chakha, Atal Bihari Vajpayee ni amalo, ta waisa Modi 10 bochor sapaikha, koibar sai mankha ba BJP? Borok se andolon khaimang khaimang, prai 60 70 bochor nangkha ble sorkar chanani. O swkango bo andolon khaikha borok, abo Gujarat o. A andolon, rajnitik andolon bai sinimo andolon pher ble. Sinimo wngkha o hani bwsarok. Chwng tini Biswajit Debbarma hai, ha? Tini Motilal Kaipeng hai, ha? Tini khoroksa sini borok, tamo Reang jani khoroksa bwrwi bwtharjakmani. A borok salo sal kwthang kwthang bwtharjakha, rape khai bwtharjakmani. Chini jemon Subroto Debbarma, chini SDM bwtharjakha, ha? Chini Sugram Debbarma SDP bwtharjakha. Aboni chwng justice maja mankha, chwng chwng rajnitik simi torjaklai tonglaisio. Rajnitik torjago, post torjago, MLA torjaklaio. Are MLA to nini ha jodi nwng rokha wngkha khe nwng bwswk MLA chanai ba? Are nini oro rang direct, sorasori nini rang direct fund phainai central ni. Nini alada state, nini police tongnai, prosason tongnai, nini law and order tongnai, ha, nini revenue tongnai, everything nini yago tongo. Amo bai tamni bagwi ang buini oro phaljagwi MLA chana nangnai ba? Main ani borokno, ang ani borokni bagwi se bubagra tini tamni bagwi tini chirikhok tong chini borok o 14 lokho Tiprasano bwthak mwthangwi kalangnani bagwi, o generation rokno mwthang kalangna bagwi tini bubagra kabwi tong bwle. Ha, tabuk borok masa musu borok sim buchiya. Ha? Omo hai obostha wng tong bwle. O obostha o chwng jara student organization, ang kono dino ani life o tabuk prai ang around 43 years kai tongo. Ani life o ang aswk rajnitik nukha. INPT nugwi phaikha, TUJS nugwi phaikha. Odek chwng TUJS motamuti 88 rok phano nugwi phaikha. Chwng nugwi phaimani boni pore IPFT nukha, boni pore INPT nukha. Mo hai Tipra Motha hai, mane sorasori babe 99% Tiprasa je thangsang thangmani, omo hai ang nukjakho ani jibono, hai se kok. Mo sini ekta Kaitorni spirit bubagrani thani hapaikha, mo sini hamjaknani marino. Ar tei kaisa kok norok survey khainai di, Choilam kendro o jodi norok guri naikha hwnkhe BJP purata gurinai, purata gurinai o 10ta bisi gurinai Tiprasa area o ali kaisa phano kwrwikha. A mang maktham borong khwtwng nago, borong a wak lumjago, borong nago, a nanairok nanairok simi himlai tonglai aswkno. Chini oro tei kunu problem kwrwi, Choilamo a 10,000 bai ekdom confidence chwng o jaga pass khai thanai. Hakhe 2023 o Tipra Motha bo saichung kwplai dongno na bahai omo? Na, rajnitik ni poristiti abo depend on chini omoni uporo depend khainai, chini bubagrani uporo depend khainai. Karon ang tabuk to bubagra to jodi chini demand no, jodi chini demand no kebo gosiya, solution khaiya, written bai jodi riya khe, tangwi chwng compromise khainai ba? Are, IPFT bo sakap le Tipraland mankha ne, IPFT rija mankha la? Hwnkhe bubagra omo hai khaiya. Chini bubagrani uporo chini biswas tongo. Bubagra mungsa le mungsa ro twi phainai. Tamo khe alliance wngwi de wngnai, naki sorasori de bachanai. Abo bubagrano sanai. Tamo khe chini tabuk phan chwng phunuknai, chwng sorasori bachanai moto chini phan tongo, shokti tongo hai se kok. Omo chwng proof wngkha hai se. Hwnkhe tabuk to Tipra Motha already ADC o sorkar khakha, chakha, hwnkhe bwswk jora le mane ADC area o develop khaikha? Na, development to naidi, development to naidi, ang to prosasonni borok ya, ang to party chaloknai se. Ar main kok hwnkhe jodi ADC o borok rang rohormani je sorasori rang phaimani, a rangno state twi guri phaio. Hwnkhe state ni jodi aro government kwrwi hwnkhe state tamo bono thwngo, a sorkarno. Hwnkhe tamo ADC government sabo Tipra Motha. Tipra Mothano tamo borok o phan no bongni sorkar kwrwngwi bongni a phan no tam khai chini phan je phaimani, tribal welfare twi je phan phaimani, a phan no chwngno sorasori utilize khaina bagwi rwya. Bujikha? Chini rangno no borok ulta chini rangno no upojati kolyan doptorni rangno twinani borok jaga jaga building kasarwi tono. Jemon iko Jisu Korta upojati kolyan montri ni, both ortho montri Rampodo bai ekta compromise khainai Choilam kendro, Choilam bazaro kaisa school toyari khai rikha. 16-17 koti taka rinai. Oro Bisramganj area kichu phano khaiya. Ramnagar, Sutarmari kichu phano khaiya bo. Hwnkhe abo tangkhe develop wngnai ba? Chini chwng to development wngnai. Jokhon chini Greater Tipraland, nole Tipraland, nole Union Territory chwng mankha, ultimately chini development phainai. Bon bagwi to bubagra last fight hinwi sable. Last fight chwng, o last fight khainai, last fight tamni himale chwng bwskango chini delimitation tongo, 2026 o chini borok jonogonona wngnai. Ang nukha ble chini borok tabuk chwng 14 lakh bai thakya, 17-18 lakh chwng kaio. Tangwi hindi, o chini je a master ni age je kwcham, tabukni o BLO rok ya. Ageni kwcham 2011, 2008 rokni BLO rok tam khai. Kaisa nogo aswk se census khai swi twi phaio. A paran borokno swngwi nogo nogo thangya. Hwnkhe abo khe kwbangma karjak tongo. Chwng 14 lakh hoya, ang maybe chwng prai 17 cross khaiyano. Jodi census kaham khe khaikha hwnkhe ta. Hwnkhe chini delimitation tongo. Delimitation wngkha mane chwng jodi songkha komi thangkha. Borokni borok agami June maso ei international plane chaloknai Bangladesh to India. Aboni pore to haino boksa twi phailaina longi simi kanai simi phailaina borok. Hai boksa simi twi phaiwi. Gaba khe tei bari thanai. Bari tei tabuk onek bari tongkha chini sai ei odekni bising tongkha. Hwnkhe tei bari thanai. Hwnkhe delimitation wngkha mane tamo chini je ST seat je reservation tabuk 21 tai 31% tongmani. Abo chwng reservation komi thanai. Hwnkhe komi thangkha mane tamo wngnai chwng minority wng thanai. Minority wng thangkha mane nwng chirikhok manliya. Bujikha? Nono kam nangliya ta borok. Nono kam nangliya mane tamba nwng okeju wng thangkha, useless. Aphuru nwng wansa das swijidi, kebo rai wansa wng thangkha aphuru. Omai situation phaiyano kintu. Tabuk borok nwng jodi Jonojati Morcha, GMP, tabuk ST cell Congress ni jodi tongkhe, abo hai poristiti o soknani tabuk baidho wng phai tongo tabuk. Hwnkhe last o paithak digi thanglaisinai, tamo lukurok, tongsong lukurokno, nai tongnairokno tamo message rwna muchung? Lukurokno ang omono sana muchungo, Bubagra chwngno mungsaswk tubui rwphainai, Bubagrano boro biswas khaidi, chwng thangsa khe choba ma khainai, o choba maganang thanglak, tamo khe o 2023 o kebo ta kiridi, kebo ta sulidi, phaidi, nangkhe thwilainai, nangkhe thangnai, jitega to jitega, harega to harega, phir bhi zameen nahi chhorega. Omo hai khe ongkhorwi phaidi, boni bagwi ang biswas khainai jara youngster, sikla sikli rokno sao, norokni belai kheno kolom twi nangnai, norokni contribution nango, phaidi o last fight o thangsani choba o japi kalai phaidi hinwi norok thani ang koimung yapharo. Aswkno hambai sir. Thank you, hambai. Khe takhuk tei bukhuk song, chini sir, Chorilam, 19 Chorilam constituency ni senior leader, borom gwnang Buddha Debbarma bai koklam salaijak. Khe Tipra Motha saichungno 19 Chorilam constituency bo painani wngthogo, agogo, aboni bagwino teibo norokno phunuknani ground report teibo talk show interview phunuknani chaitongnai. Aswkno hambai, ang norokni logi tongo, BKD Molsom, hambai.